Hala kachesong PGR, VGR kachesong atum aphan choningri abang ke la case kachepehaiji aphansi abidi nangcherap nangpo. Lasi ilitum chepehaisi ilitum thangle long. Te court pen angsong ke itum damde. Case dobom ahut ke High Court case do ke case pen angsong ke likang muni. PIL case nangtum matha pa. Above court ke damde mati. Above law ke damde. Lasi alangtum nangcherap nangji apotlo kosonsi case chepahai nangji. Kedo atum aphan, PGR VGR atum aphan, kedo-an atum arat atum aphan, itum notice pilo. Lapen ke ladak pen dam nangji pu. Ladak abang ke neli methang CM chethurphutsi, bangyo aklem kelang. CM si chethurphutsi hadak secretary, CM Taro ta do, MLA, lapen ke Elwin Teron, lapen ke penan officers atum pen itum banner hadak tadam. Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen jongsi neli court case dobom ahut jongsi neli pini ason bang asai angdeng klem pulote ke neliphansi mo adai abang nang-enpo. Lapen ke law and order atum ta bang police pen neli nangkepide. Supreme Court pen order dodet pen aphi, PGR VGR thangle long pu Supreme Court pen order dodet pen aphi ke nelitum Karbi Anglong to all political party chehangpet pen, organization chehang-et pen, lapen ke social organization, intellectual, political party hang-et pen cherailo, dak prapjin pen eviction donangpo. Laso ateng pensi hadak nelitum Kheroni along kedo atum aphan, PGR VGR atum aphan, kedo-an atum arat atum aphan itum notice pilo. Lapen ke ladak pen dam nangji pu. Ladak abang ke neli methang CM chethurphutsi, bangyo aklem kelang. CM si chethurphutsi hadak secretary, CM Taro ta do, MLA, lapen ke Elwin Teron, lapen ke penan officers atum pen itum banner hadak tardamlo. Lapen anparta bang kre-isi haladak sorkari gaonbura do, hala sorkari gaonbura atum bang kre-isi aphanta ingthanpetlo. Anke case dobom ahut ke High Court case do ke case pen angsong ke likang muni. PIL case nangtum matha tha. Above court ke damde mati, above law ke damde. Lasi alangtum nangcherap nangji apotlo kosonsi case chepahai nangji aphan. Itum chedanbomlo council pen. Nangtum matha tha, Judu Colony, Khan Bosti lapen Langkaijan. Haladak neli MP Amarsing Tisso kehai, MLA Dorsing Ronghang kehai, Land Revenue bahini si kelang, alangtum aphan si hukum piponsi, dak nelitum tharlelo. Tharlebom ahut, ephong tharledet pen aphi latum High Court case pidetlo, PIL case pidet pen amat hadak abang stop nangkoklo. Stop pen chedan chedan amatsi ningkan hini ra chitim aphisi nelitum haidetlo, aphi ke tharle laplo. Bhari bhari amosjid ta nelitum petong laplo. JCB pen Volvo pen. Lasi High Court kachedan kachepehaiji aphansi itum klem nang. Non nangtum thantha, Sixth Schedule kangtangnei ke hu Shillong. Hala Shillong along tame haladak Horijon Boisia a tribes atum do, sweeper atum le, hala Bora Bazar along. Hadak atum dak ke atum aphan tharleji pulo bang High Court case pidetlo, chedan chedanlo, bang ke stay order bang atum aphan Supreme Court an lerok. Supreme Court pen keputhu abang ke latum aphan dak dim klom pi nangji longle patta si pi nangji. A case nang jutjelang. Chedanbom ningkan 16 lo. Lasi dak ta ilitum chedanbom haivekji ke arnisi. Lasi case kachepehaiji aphansi neli kachiningri abang ke hala kachesong, PGR, VGR kachesong atum aphan chiningri abang ke la case kachepehaiji aphansi abidi nangcherap nangpo. Lasi ilitum chepehaisi ilitum tharle long. Te court pen angsong ke itum damde mati. Ako neli ke nang ta tharlele pupe mati. Te court case dokok ke tharle un-e lo. Sarthe Phangcho along le case chedan, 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 chedanlo, haidetlo, tharle phaklo ke nangtum theklonglo ke. Case ke pen kehai an ke tharle-etlo. Judu Colony, Khan Bosti, lapen ke Langkaijan. Oh, lahai ra nelitum chedanbomlo. Tha, lapen tha, Sarthe Phangcho along le, lasi case hailo pulote. कर दिया है। For example, अगर आप north east के अंदर जमीन खरीदना चाहते हो, नॉर्थ ईस्ट के अंदर, असम के अंदर आप जमीन खरीद सकते हो, लेकिन बाकी एरियाज के अंदर आपके लिए लैंड खरीदना बहुत मुश्किल है। इवन कुछ एरियाज हैं, जैसे अपने इंडिया में ऑटोनॉमस काउंसिल होती हैं, फॉर एग्जांपल एक असम के अंदर दो तीन है, दिमा हासाओ autonomous council, Karbi Anglong autonomous council, even Mizoram के अंदर है चकमा ऑटोनॉमस काउंसिल। तो वो प्रोटेक्टेड लैंड है for the particular tribe, और वहां पे जाके है ना और कोई भी लैंड नहीं खरीद सकता है। Kechok alam chethanpo lapen ilitum jasemet pet ke kechok ke council kachari atum chokchelo. ta rat along ta nani ke kechokche thedung thedong kechokche do, halaso kechokche ke itum khei angbong ta chepakeng nanglang dopiklang. Lasi halaso abang ta kachingki abang ke khei angbong ta halaso kachingki than abang hala abang ke kedoponpo apotsi rat do-an aphan ke laso abang alam si pachinipon chot non amat ke. Lasi non laso angbong pen tame kachesong ke ingtonponpe, along along ta kachesong dobom, along along ta rat pen pusi chitobom. Athe labangso rat kachingki dak ke, dak ke abang ke kachingki lapen nelitum aphan nangkelang aphan kali. Nelitum aphan nangkelang aphan, nangpathe aphan, nangkarju aphan kali. Ladak ke abang ke ning kachepathe, kachingri kachepaklang lapen anparta kachingvai pen lamthe kachepachoi. Kevangji lang arni kopisi klem athe, a Karbi Anglong si jutkoklo, a Karbi Anglong si nangvir-etlo, a Karbi Anglong si ingsamklaklo pulotangte non anuttin a Karbi adiang chun long don, anuttin a Karbi aning long jongsi non ave pulotangte komatsi kedeng lapen komatsi labangso mathapon lapusi nelitum ahin pen abang ke laso kangchir kalang-it pen itum abang non rat amek pranglo, la non kevangji lang arni kopisi keklem hala ke rat alongsi arpu dolo athe. Anuttin a Karbi ta nelitum ke Karbi chechinira, anuttin a Karbi ta Karbi atum arjurep tha. Lapen nelitum aphan ke solidarity nangpilo, support nangpilo, long live, zindabad, karcho, nelitum a-support ta nangtum alongsi dolo, nelitum ahirjume ta nangtum alongsi, hala le kenai kali pu kecheng mar pu-etlo. Nelitum ke, nelitum aphan kenai ke, nanglitum nangli konatsi karjap ma halaso chatai pen nanglitum ata nangli se chepado tha. Nanglitum ata arjap tha, athe nanglitum abangsi karjaplo the, ban madu aphan ta do, nelitum ta songjalo Karbi Anglong along kedo-an Karbi atum an ke, anuttin ase chepado nangpo atum sai selo. Apotsi dak prekjam a-party pen abang, prekjam asong pen abang, lasi non laso tomon jongsi isi bak jongsi lamrai mesen Karbi phurkimo along jongsi itum rep thekthe pulote kevangji lang arni kechesong abang ta ave thudet pu athe epran chethong rut aphi ta jongsi itum jata isi atomon jongsi pajap thekthe pulote mo kevangji lang ove ke chesong ta kopi ale si dolang, halaso aning nangsi do thurong pu lasi. Tangte kadokave la nanglitum la rat amei pi doji pu ke bangso adim abang ke. Rat amei pi kedo ke dak kachesong ke aklam along masi do-ikpo ho. Ladak konat si non kachesong bom ma Phelangpi, dak la Kopili College adung ladak si rat amei pi dopo asuri armung. Halaso arni abang ke tang thuang bene Karbi Anglong tame pirthe hithi kulat chingkir-et si ladak laso arni abang ke Karbi angthek si dochotpo. Mane PSRP chevan chevanpo, mane Jamili thon vanpo, mane poho chepaklang, mane pekok chepaklangpo pirthe te halaso arni abang ke Karbi angthek si klangchotpo. Lapen anpar tame halaso arni abang ke jasemet abang ke la ko-an ma kachingri thek, Karbi atum sunek sunok ko-an ma kacheto kachingri thek halaso arni abang ke, halaso amei mate ahemphu ke recho si ahemphupo. Rong asar habe Karbi chatdi si ahemphupo dak ke, badu a-party asong chepaklang longlelo. Komane party asong abang dak ke Karbi po bisar si vangpo, methang angbong chepakengpo. Lasi halaso arni asuri alak armung ko-an ma kachingrum thek. Halaso kachingrum helo Karbi atum kevangji lang arni paklangji ke. Lapen halaso arni kachingrum sunek sunok langlo pulote Karbi atum aphan aman ke halaso arni si theponpo. Halaso arni si Karbi ardi dhutpo, arahi abang halaso arni abang theponpo lapen halaso arni si katri abang chengpo. Lasi jasemet abang ke non amat ke kachingki kachethanpon keklem kedampon angdeng abang rat aphan ke la-an si pachinponpo. Nelitum ke niphai 22 chingki than heptik abang ke ilitum invitation nangpi tame laso ateng si kachesong abang ke pusi pardunpon ponpo, ha bengkletik chunchetik pusi dambompo. Dak kachingki kachethan abang ke nelitum ke kinunde aphan si kachesiklo non ateng pulote lake nelitum bang sirkep akemang kali ke Karbi akemang lapen Karbi si kesung pusi Karbi kesung alam si chethanji apot dak abang rong asar dopo, habe pinpo dopo, recho atum dopo, lapen dak nelitum dak bang sirkep mane inut banghini do ta highlight lapen havar asongja inut banghini atum chephapo. Havar asongja the dak party asong mane chephai kali, havar asongja si pangthekpo, halatum si jokjak, hala havar asongja abang ke the havar arat si kachetong pulotangte, havar asongja abang ahavar tin tame isi ahakhi ason si hala abang ke rat pen kachingki rat ason si manpo the, asuri suri 23. Nagaland border pani pilong tame Karbi Riso Teron areng apaso bangphli pha. Lasi labangso aphuthak non nanglitum la hunger strike kachesong ahin pen pi pudunde. Laso abang ke lake ingtontelo. Nane reng eso tangho, nane aphan kelangrem tangho, nane pran kedam pu hala ke non ateng pu ingtontelo. Lasi amutpi abang ke Karbi atum abang isi akachingri kacheto lapen Karbi kachepathe. Ahokpet ke laso hunger strike itum Karbi aphan kangthur chot ke ilitum ke ho. Karbi aphan kangthurlo, Karbi aphan kapacheto, kar isi kangthur ason laso ateng pensi amek ta prang ta pranglo. Lasi Karbi atum ingklingvet, eklaivet, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon lapen Karbi halaso arpu abang chechinire pen arjaplo bone kevangji lang arni ke bang jok a-Karbi ta areng soselo. Athe non ke isi kaphere dokok. Ne chedan dun nang ta ne phit malo nangkarjap dunpo pu kaphere dokok ako bang aso ke lasi nangchechar ke. Thengkok kok ta latum ne Karbi atum chingrire. Cherapre. Pu apotsi bang nanglangphlot. Apotsi bang nangtheng nangchokpo. Epran armunlo pini Oriwel Timung thilotlo. Alomso chehang jojo ingsamrilo. Pini hadak pini CM Tuliram Ronghang itum council CM ningke pini langam ki por bi hadak. Kaziranga kejuilok bang nana nesi kejuilok. Tangka lakh tep pilo. Boreng var sai pilo. Ingsamri. Lahelo mane monit inut apran anam ke. Apotsi Laso areng hu keso ke lake ahokpet ke bang nanglangphot pulo. Nanglangphot abang itum party amen pen kachethak, song amen pen kachethak, Karbi hijan kachepathe thekthe, Karbi komatlo pu chinine, labangso alongle Hemphu komatlo pu chini ahokpet ke ne Karbi pu, Karbi komatlo pu amethang pen kachechinine pusi ne longle pu ta chechinedetlo. Chinghon thekthedetlo, Karbi hijan cherap thekthedetlo. Bang akhei ke lapu kali ke. Komat ma di, komat inut bang Dimasa aphan chutkoktha, nangcheborpakji. Komat Bengali aphan chutkoktha, cheborpakji. Minute minute bang chesunokji meso ason. Ta Karbi akhei along achon itum ke lason kesunok thekthe ke, cheborine thekthe ke. Apotsi laso kachesong helo phurkimo kiripo. Laso kachesong helo kachingri ta, chingri thek, chingri thekthe, chesong thek, chesong thekthe ta, laso kachesong pensi angthek bang thekpon longpo pusi Karbi Anglong arat do-an aphan ta, anuttin aphan ta nelitum ke phlak nai an phlak-etlo. Party amen en-edetlo, song amen en-edetlo, dhorom amen en-edetlo. La-an ta kalilang. Nelitum bang sirkep dak kachesong ta netum an nangchiniri ti. ARJ ta nangpangthekri. Ne men itum amen nangchini nangnelo. Poho narbakri, nangrori. Kevang atum an badu le vang ta dak ke kachesong ahemphu lo. Kachingki ta rat atum le chingkinoi. Lapen rat atum aphansi arpu ta hodai koklo. Songja atum aphansi arpu ta hodai koklo lapen anpar ke phlak no long bar ke. Lapen pini Karbi chadi Karbi atomon pen kachingrum kachesong kachingki la-an phlak lor aphi ta jongsi itum chingri thekthe, chinghon thekthe, epran chipidet ana che adi chipi thekthe pulote penap penapdik. Komane isi jongjong asong pen, komane asong amen enlor pen rat aphan karjap kachesong pen kapachundet pi hale helo pi kelang. Wala ong uni ongpo. Pini ke recho amen si enlo dak, rong asar amen si enlo, habe pinpo amen si enlo. La Karbi amen ke en-er Karbi kachepang, Karbi si chepangtheklo pini ke. So pasi pini ke non Mahamaya pen vanglo, Bithung pen vanglo, Korkanthi pen vanglo, Chinthong pen vanglo, Rongkhang pen, Amri pen, puta ha, Lumbajong pen, Duar Bagori pen, Nilip pen ta vang atum dolo ke. Pi apotlo pulote havar arat lapen havar asongja si chepangtheklo. Lasi la havar arat, havar asongja chepangthek. La-an ta jongsi chingrum thekthe-lang pulo tangte Karbi atum ke chingrum thekthelo. Song amen ong, chi-en ong chingrum thekthelo si lake phlakvetlo, thuvetlo, anuttin a-Karbi atum ta songjapo kachehok long, lapen aman kachedeng long, lapen arpu kachedeng long ke, lahelo jasemet peta tomon ke lapen anpar ke avelo. Lasi hala abang ke anuttin a-Karbi ta matha parsikpo, hala abang netum labangsi ningthelo. Nanglitum la tarik 6 pen non pini tarik 19 anlo, laso angbong nanglitum la CEM ba Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine kachechak dolo ma? Kete tarik pine son chepathik tang dolo ma? Alanglitum chingki nang pu isi invitation letter ke nangpilo, lapen arni hot nang isi nangpulo. Lapen pini chingkiji, hokperi pini pulo ta pini abang ta recho abang apor ave, kaprek la Honghari chingrum amei, Aron Barim chingrum amei pu isi dothukoklo. Ma non abang ke niphai 24, niphai 21 kali 22 angbong si kachingki kachethan padoji pulo lasi. Halaso kachingki chethan abang ke mo apor anglerok si chini pu tame kacha apor abang ke halaso arni si kachingki kachethan pusi non mate nelitum along lamthe nangpale lasi. Kachingki nang pu ke alanglitum abang nangpulo tema. Chethan nangpu ta nangpulo. Halaso kachingki kachethan along si kechunji, kechunji angdeng hadak si chinipo lapen nelitum det ke chingki, kachingki kenangsot ave lapen nelitum ke kachingki along abang jasemet pen abang ke penang ason nelitum det chingki ke dak rat ave nelitum chingki ke bo halaso abang chepaklar naklo. Lasi halaso nelitum hala kachingki arni le nanghot puvoiphit pusitame nelitum labangso kachesong abang ke ingtonponpe lapen labangso choche junje kachesong abang labang ke, laso ateng si ponthor pothe kecheng pen rat athengno abang ke chethanlo, kecheng pen rat aphan abang ke isi abang ke tangdaklo labang ke kepleng, kechok lapen athon rore lapen keklem kedam theklongle tik abang ke nelitum ahin pen abang ke kachesong abang ke ingtonponpe. Laso ateng si lapusi ta ponthor lasi ahok alanglitum kachingki arni le hot puvoiphit pusitame kachesong abang ke hala abang ke lapusi damthorpo. Lapen hala kachesong kachingki arni ta jongsi plengple chunche lapen kachingvai ta nahok kali pulo tangte kachesong laso pensi ingni ponthipo. Pini abang ke nelitum dak ke bang sirkep. Ta halaso arni pen ke kachesong ke asuri armung si chesong tahai, halaso arni chesong tahai kalilo, asuri armung si chesongpo halaso arni pen ke. Lasi Karbi Anglong atok ano arat do-an aphan ta atok ano pensi vanglo, ha border atok atok pen amonit atum vanglo, chetolo, ning chepathelo, ladak akhei pensi kachingvailo, akhei pensi lam ta chepachoi ponlo, akhei pensi lam ta poho chipinkhat ponlo pusi kevangjilang arni koson kopisi keklem ma ke lake nelitum ke party ta chepangthekthe, song chepangthekthe, nelitum ke Karbi si chepangthek. Nangkur kopilo, nangkhei kopilo, halaso khei si chepangthek pusi Karbi akur, Karbi pusi chepangtheklo, la Karbi kachepangthek pensi pini atok atok pen ta itum chepangthekpin pen, itum song chepangthekpin pen, party dhorom chepangthekpin pensi Karbi nangchetokpaklo, lapensi itum isi abang ke chipinkhat longlo, kevangjilang arni chingki chethan pen jongsi plengple te Karbi Anglong ke isi angdeng abang ahir dosak isi kaprek atomon si japonpo lasi. Halaso arni si rat amei pi ta thapo laso arni si. Komantu si kachingkiji ma, kachingki pen kopi ma, rat ahongjai si, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen kopi alam rai si kedeng ma. kopisi keklem kedam ponji ma, halaso abangke jasemet pet abangke rat ahongjai si paklangpo, lake nelitum ke bang sirkep atum ke ahemphu kali puta laso aphrang thanbomlo, an hemphu ta kali, keja abang ta kali puta thanbomlo, lasi kopima alamthe kelong ke rat among angbong si dopo, rat jongsi chesong nanglang lapen ning samselang mane chesongpo, ta rat jongsi to choklo laso esek abangke sangthu chet nang, apor pichet nang, pulote hala abang ta rat aning kehang ateng abangsi hala abang ta dengponpo lalo. Lasi halaso abangke Karbi Anglong arat aphan abang komantu si rat amei pi kedoji ma hala abangke arnisi aphrang si pachinipo, lalo pu halaso arni abangke Karbi si kachepharpo, Karbi arani si manpo, Karbi khei kachingki pen khei alamrai si halaso arni abang dengponpo. Kevang abangke nani law and order pen pini protocol dokokpo si kasiksak dokokpo si arnisi nangthanlo si choklo to. Tame hadak rat havar arat angbong si kachingki than alamrai dengpo lapen kopima chekroi chekroi kreta laso havar asongja rong asar pen recho pen chenglok rat asuri armung arat angbong vangsi daksi alam abang jaipo, rat chekroi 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 kreta laso arni abangsi kachesong abang prung kutupo, pini bang sirkep tahai kevangji lang bang suri armung si choche junje kachesong dokok tahailo. Lapen আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি মই কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যনিৰ্বাহক জিতু ফুকনে আজি আমি ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছোঁহি। আজি যিখন সংগ্ৰাম চলাই আছে, আজি 12 দিন অতিক্ৰম কৰিছে। লিপচন ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিখন হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক হৈ আছে, অনশন কাৰ্যসূচী, তাত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে পূৰ্ণ সমৰ্থন আগবঢ়াইছোঁ। আৰু আমি বোকাজানৰ পৰা আজি আহি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে PGR, VGR যি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যি বহিৰাগত লোকসকলক যি এভিকশ্যন কৰিবৰ বাবে আজি দাবী নহয়, বহু বছৰ ধৰি এইটো দাবী উত্থাপন কৰি আহিছিলে। এই দাবী উত্থাপন কৰি অহাৰ লগতে গণ আন্দোলনো কৰিছে, গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলনখন চলাই নিছে। এই গণ আন্দোলনতো আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আমি নিজেও জড়িত হৈছোঁ সেই আন্দোলনখনত। সেই সময়তো বহুতো আন্দোলনখনত আৰক্ষী বাহিনীৰ দ্বাৰা নিৰ্যাতন হ'বলগীয়া হৈছে, আহত হ'বলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ লগতে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে এটা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ যি জাতি মাটি ভেটিৰ কথা কৈছিলে, যি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা কৈছিলে, অতি শীঘ্ৰে যদি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা তেওঁ চিন্তা কৰে, তেতিয়াহ'লে PGR, VGR পৰা অতি শীঘ্ৰে বহিৰাগত লোকসকলক এভিকশ্যন কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। আৰু আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চৰকাৰখনে যি এভিকশ্যন চলাই আছে যি গোটেই অসমতে, তেতিয়া যদি অসমত যদি গোটেই এভিকশ্যন চলাব পাৰে এটা ধৰ্মক লৈ পেলাই, তেতিয়াহ'লে ইয়াত যিটো জাতি মাটি ভেটি কৈ আছে, ইয়াত PGR, VGR কিয় এভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে? আমি কোনো ধৰ্মভিত্তিক কথা ক'ব বিচৰা নাই। যোনে অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ভূমি অবৈধভাৱে দখল কৰি থৈছে, আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলংখন হৈছে six schedule area, ষষ্ঠ অনুসূচিত এখন জিলা, যি চৰকাৰৰ সংবিধানৰ মতে দি থৈছে ভাৰতবৰ্ষৰ, কিন্তু তাত যদি তেওঁলোকে বহিৰাগত লোকসকলে আহি যদি জোৰ জবস্তি যদি তেওঁলোকে বহি থাকে, তেওঁলোকে যদি জানি শুনিও যদি এই আইনখন যে আইন সংবিধানত দিয়া আছে, তেওঁ স্বত্বেও তেওঁলোকে যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে ইয়াতকৈ আমি খিলঞ্জীয়া মানুহে যদি আন্দোলন কৰিবলগীয়াটোৱে আজিৰ দিনত আমাৰ বাবে দুৰ্ভাগ্যজনক বিষয়। আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে খিলঞ্জীয়া মানুহে যিকোনো ক্ষেত্ৰত আন্দোলন নকৰিলে অসমত আজি একো পাবলৈ নোহোৱা হৈছে। সেইকাৰণে মই অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক বিশেষকৈ আজি সংগ্ৰামথলীৰ পৰা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ অসমৰ এটা বৃহৎ জাতীয় ছাত্ৰ সংগঠন হিচাপে, আৰু মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱকো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ অতি শীঘ্ৰে PGR, VGR পৰা তেওঁলোকক এভিকশ্যন কৰি তেওঁলোকৰ য'ত আছে, তেওঁলোকে য'ৰ পৰা আহিছে, তেওঁ তালৈকে তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ।